Үтөгүнүн сага сере тетим чагар эркунтүмөгө истегит. Бүгүн студияга үлөлүгө редактор эрелерлик, режиссер Дарбат Михаил Аверистов, Екатерина Голикова. Жаре, бүгүн беги у студия вот эгер хүдден терехине гылжыт келен олорор. Бүгүн беги ыңгырдыбыт Александр Лукин, кинорежиссеру. Эдер кинорежиссеру. Окурдук билин сотору кеминнен же улухан экранга дыгындархан усуран кине тасары турар. Же бу дыгындархан усуран кине иккис режиссера болар. Үтөгүнүн Александр. Үтөгүнүн болдун Иван, үтөгүнүн күндү көрөчүлөр. Күнді істәтшілер. Істәтшілер. Бұл бұл пенгілері олар бұд, сатырық әмінен бігі түлбүйінден әме істәтшілер бүдің күтті кәпсәт еқпет. Ол неттен Александр әйін күтті бігі селфотен бағары бұд. Күтті күнді істәтшілер көрі өтшілер. Хантан кинья, хантан қаннақ, үтчат болағыны, тұғы үйректі әқіні. Кинья кетер оны қаған кәл біккіні. Жан тағалығы. Он школу бітерем барын Санкт-Петербурга кино и телевидение университеті гар верем митим. Онда манда жүкузкай, жолдау жүкузкай корака калем мит, республикага кине эгетгер үлелегетгер. Сәв, жәрі, чоғны бұл ән Россия кин кораты гар, Санкт-Петербург кораты у студиона, выпускнига болар әвіккен. Бұл оғыр дақыттен ән бағарар әтінді, бұл режиссер болу қоғын кине гетер үлелегетгер. Та не кардак арјенка се таа кне мен осколага верен е дека мен тоа кружок тарга е дека биека намнга судех тоа хате сајдила хате ого кружок тара тулбе ден барете детски центар тулбе оно тојка е дека он тоа тоа хенду силларга видео келбитигер. Оны видеоға ұмсырыммын, үккіз күрірокі құрттырыммын, әме бұл видео оператор денге тұғы жүгітін. Құрғокқа. Құрғокқа. Оны тұлған видеоны көтір өлгер тұғықты ағая қаты, тұғықты қой преподаватель еген. Оленті бәйбіз бұл күллан оны мұны ұстары дөбет. Үдді қаян. Ачылығы бөкеден өдіңді бі, қас ұлусайы, бәті телеканаллар тиеқайынду берилері тахарар. Ондан не электрге бар болылар. Ондар өлелі әбетім дейік қойыпті. Видеоны күтті, видеоны күтті білсем мен арас передачаларын орыр түбейді. Кыра документалінің кенелері ұстар түбейді. Тон кәндеке өсі мультик ұстар бұл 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 оғылар. Мен ол қағыз, начальный кластын ұрттағым де. Тоқты ол тойыққа. Онтан ұлған кластырға, ақсыз класқа кәлбіп бер. Мен бәйвін руководительдің тұру бүттірі видео кружокқа. Оны үләйет болды? Қамнастақ үләйет болды. Түй, оскула үйерінәді? Оскула үйерінәді. Асырды үйерінәді ме біттің кейі ғарымын үләйет үйеретін. Наң жөйді. Сәв, өтшін бұл оскула бүттірі әттіған әйін бұл үйерігі тұтасын Санкт-Петербург кейіне, оны телебедегене университет келді. Қағы болу үйерім өкті? Түс сүрді ол ғағана, сүрді ғағы тұқ. Департамент по прогнозированию и расстановке кадров Арлыбута. Он был центральный устарга. Был на экзамен джекуска корока тут там баран. Барыхка хэпэте. Олихин манна калимминте. Экзамен дарин манна тут там ман. Центр устарга кидам де. Кино и телевидение университеты кэльбэппэр. Мен икис потугуна кэльбэппэр. Мен кәлбіппер үже бейгенттен тақсы оғы үйрені өлдерді. Сәу, ачаны бұл білден тұрар бұл ұстудиян кейі, ол кейіне, оны телебедегене, университеті гар, олық басты курстатын табы кейіне рағыта жоғаталары, сығыралары болады. Практика ане қанда барар әртегіне, антоқ туу, манна туу. Кәлі кәләт, мен сүрді кейіне аптақ әйгетгер кейір бітімде қойып Федорович Масленников, Шерлок Холмс, «Зимняя вишня», он режиссер. Мен бігірек қакет бі пізгер ровны кейін ұстағы дәрді Шерлок Холмс қалғыдын. Онына кәлін бағам бастықы практика. Ол практика да бұл ода. Сентябрге тиен барымын хараз онны бәйтін сүйемешіні плашақытырыңған студенттерін ғалжыт таппыта дек қайып. Қарадық үлелетірін әді. Онтын сайын
Верх Петер Конюкул Булергер, Миналок Хаяндан, Манна Джукуска Курака Келертон, Тунеми, Департамент, Кометна Дихохеп, Бехай, Хулгай Бидипардис, Бирлерите, Барарга Келергери, Хаян, Хаяндан, Тептери, Сахам Сидигута, Тунен, Тунерите. Но это был департамент договор, был на лирах, так трехсторонний договор, курдук. Юрахом Петром Ванкалем Манулилех. Манулилех, я помню, как я на ней все. Бастыка с Ларом, бастыка курс по Петром Баран Кельбипер, практика, он сахар фильма Агарбар. Алексей Семенович Романов, ты. Десивиде. Буду все. Кини ортодой до кино картина от Мустахедерета, научно-популярный, документальный кино. Он, ну, это самый бастык съемка, который был джингнях бусаха фильма, джингнях бусаха кинетигер, где хотя бы, или хотя бы с тобой будет. Модутка Мурана, он хотя бы товар это, он на калеме из книгу, как кетен, хотя бы Роман Слепцов, тен, оператор Дин, палака, он хотя бы товары, устары. Кетеха там бы на рахтан рекален көддерен барар еді, көстер еді. Кынан баран онын олықчуға хаппата ата, ол білбетті олық бітті дегенен, онын орнитологияннан, осынан тек ғылы үйенігі юристер жөндір, ажақы олға мен дүгді ең оғыстағын емді ауды бұл, бей олға пиратандыр келі, камера бұтын тұрарын баран ол кетеха мәлдір, өтті келеп дүк әлбетті. Уятығар тұқ барды, оғылағы А так вот эти юнеры келен, а так было. Сэм, это был келен, и какие-то хинчахалар были, где был. А у суенды, да, так хатан сахапилин бастыку усурен кинета харамаска. Так сауыта, милисио сюсулгар. Это да? Это осо юбилейнной датага лоуран. Эти киня, эн, улелебетин. Оти, икис курс кенеттен келбитим. Икис курска... Юрина Демон, я был сайнгу конюкулар бар кэльбиппер, манна ол уже сақал, қармасканы устағыл жалдарды. Уже битарен рэллерді. Аджақа түргенді күстігіттір хула қозик, қармасканы. Бир сезон егер. Сайын онына күхін. Онына тұқайауа. Онына олан операторынан постановщик кім. Иннокентия Амосов. Амосов кейсе. Табарығым, бүкіннік. Кене... Бігін өстептірігін үйберімізді. Мен үйеріне келер бір, кені үже ұлған курстар үйеріне әдерді. Түрді сүйін курсқа бұғыла қатады. Эдуард Новиковтың. Эдуард Новиковтың үйкен. Текенлер өсі департамент соқ әрдіғіне үйкен барыннар целевой местеға тұттасанда келенді үйеріктерін бітерін көбіттер. Онны өлігінді, онны кәлін қарамасқаға монтажурына. Я, что он, бу манна, эн бу Никита Ржуков утта бисер болланди. Манна вас такую Никита Никитин тивиштин бисевидим. Ага, сэб, ок это кини кета кану гуляли, габу тагин дархан кини нинне гуляли укни. А то хару, а мне уверенно хаджан лилир булам динар практика воркалем бара. Он бисаин и кетин чахас хала хати. Ишкеду, как бы пер бу илмену динен то ялар дин кини не. Хагалан реллерде. Онда Никиталин кепсетем, мен бастайын, мен практика күрді көддер әтім, кәлем барар әтім, онтан мен режиссер ассистентін ананан тұрырын режиссерге көмілі әтті көдді көмі. Кейрі мен Никиталин үксөл өләйін келбіп бетінна. Сәбдер онтан де бұ сүрін режиссер бұғытынан бәйен, әме бұ күйі күнігер анан государственный дейтеден кейіне күйі Тонсылығыр әді, да? Күй әді тонсылығыр анан, үйде шөй кейіне, ұсырын кейіне тақсығы өте жәнден сүрін режиссер бұғытынан, үлі әлі әбетін. Ол қылғыстық, әйте кейіне тұғынан қырдық әрдіғыққа. Қайттақ, әйте егін сүрін режиссер оң бұттырырай, қайттақ бұландақтық өте үлі бар бұдай. Түрген түргеннік қас 9 мая өмі 9 күнгер көйі күнгер презентациялары сүддағы қысаллақ ұғылу кейінеті. Бәді темата олығына намылығыттан кәлбіті. Намылығығығар
эрде эми саглан испиттирете кастагыландыратыр. Эми сценарий, кыра сценарий куддук курган. Та сценарий набурса куддук бар эте. Онун туктарын салгаарылар, мияка таксыбыттыры, нам музей үлеттире, нам этнографический музей үлеттире. Онун бул маннык тема бар, кыйы күнгөр анам нам улугуттан художественный интерес-то ходил. Он мне тут так удалось, когда себе все вылез пить. Леленький выпит сценарий на разработку того, да, холобы бастан тортик. Это сценарий сурьяна был, да, я белим не. Сценарий кем был, да? Белим не. Это бастан бем хайек дебютом. Буманник хайек кана. Суб бланку дугом орхар дебютом. Антон, он ну как так понимаешь, как сахар фильм то не Мияка таксыбыттыра. Бу кыйы хетти он сылдыгыр кинес топтун багары бутты. Сахар фильмге боллагына детский студия арылуу тете. Оно отуттан такса ого. Жары бу жарыктан ара. Операторский, режиссерский, оно в основном актерский курстары ага делер да оглар. Оно бу оглар отуттан бут начи оглар оглар тустардан кинес оорук кайын. Мен боллагына ромны намнар катары үлелеге деммин. Ол сценарий булан муну ора деммин. Эми ол оглар тустардан тока ки тема кире мурахат деген. Ага. Ага кадыр кара эки жөрөлө һәр бая тема келбит деген сүйдөрөн кадыр бем те диктирге битим аны. Бу эки проект эки проект кол бас докторуна эсүшү кине таксы бит. Эскүш бит эсү кешерен бийлик бит. Ага. Каяндыгыны экенин кол бокпун нада ди. Ну, конечно, саха фильмдерге ин эпипе. Эти нагалды бит уже ток арак ток булан калыр булды эки кеге кине жана сүддө кыргыканды колбосуппу дигине. Аха. Анын таан турам мен ал колбот колботтор будум деп коюп. Антан ал мен айсен дойду бир кай ал туу сценарийин сүрүп бута. Анын да барлыгын тимеммит начо дик үлөлөммит түргөн-түргөнник команда устар бөлөк коюммит бүгүн уулан таар бут. Жергүнү истечилер күндө көрөчүлөр бүгүн биге студия бутугар табу улухан караңгата кары тура тыгын дархан усуран кийине 200 режиссёра Александр Лукин ылдытылдырор көрдүк бүгүн кепсенте тахана олок бу 2-нчи жылдардан анал үйрөктө режиссёр бу улу историческа таганнак кийинерге үлөтүн сагалап өтөт эсе Чыңгыз ханы ягынан билген кылгыс токтолган тең эметарияна алып бутугу кара маска элементтер турялар государственный дети. Брата исторический кинелер. Вот ты когда кинет, у меня исторический кинелер. Вот ладно, вот тогда. Не нам бедин, когда сто толка не тен. Беги, алгы их подкасте тибетин. Эстеде көлөтө күнүнөн эркоон түмөгө көрө исте олорогут бүгүн биз студия бутугар тыгындаркан кийине 200 режиссёра Александр Лукин ылдытыр биге бастыкы час бутугар биге буттан кайтта кийине келбитин туунан келсетибитин сагалабыт ага жанаттан бу бете сүрүн режиссёр бутун государственный дети ден аттак кийине тун көрбү болуктар биге бийди дулактар бут биге экраннан сагалдырыр этенде компания көддөн бите матаде касы тогодо бит оолага аха ютубка ким бар сонан кеп көрөлүк болгатын булан көрөрүн жөө кине жарам бүгүн бу тыгындырган отурууга менен тахар улугун экранга барылык катагайсыл жабыт аха аны булдан этелдере бит жондор тосонун мин даганы атынды кетип көрөчү бу хитнан матаде бу нине таксы бут Чыңгыз хан ыягынын кийине никитте тең ниектере дийен кайгылары бит аны Чатагу Чыңгыз хан ягынан кийине катары бийди дулактар бутун осонун көрөчүлөр хоччо-бочо дебет кийинелер курдук болгон таксар. История туунулан көрдүк вот эти. Эзи кийинен эми кытты гастахын. Эми кырдык ол туунан кепсети кайын. Үлөлүйдүм бу үрөктөн битирен баан сакы фильмге үлөлүйдү хырттак буна. Андрей Савич бу улган кийинетин Чыңгыз ханы устутун агалабыта. Тут бастан мен билимдин үйлөтөйүн агаланын бандагы де. Бу кийинага булар мен эми режиссёр деймин. Титрге көндөккө. Жана. Аны сүрдөк. Тук жак кайби. Алманы тыгын тарканы кытта теңдир мен хана бар туга ок. Алана ок. Аны тыгын не ок так. Тоо терген
Чингис хан уягынан ден эти философский кине. Бу мин эн бу хатыр тагыдыр мин уламмын тукка көрдүм. Икистен уламмын бу кинени үйдөн турун көрдүм. Улакатын карапын көрдүм. Кине такыбыр эн рату онтан такыл болду. Онтан таксы хыл болду. Ол сыл болун барым мин икистен калбан барын көрдүм. Улакатын карапын көрдүм эти кине. Тогой терген сүддө философский кине. Эмне уллугуна он сылын рату бер бу кине таксарыгар. Осынын кийне индустрияда осынын андайды кийнени көрөчүлөрү билет. Наа тугу кете мода курдукту окара. Фильм аттракцион. Бул кийни көрөчү аттракцион көрүн болор. Компьютерный графика сүдөн кийренерде массовый улахан мандык доктор сынала келенерлерде. Онун көрөлөр булда. 3D кинотеатрдар. IMAX-тар ке биттери. Компьютерный графика просто лохкута турат. Голливуд кинелери. Хоббиттера, тухтера, Властелин колес, Марвеллар таксуттер. Он вот барта, кем он, которым нере аттракцион королорум багарете. Он тон, а то бы кине было, он Чингис хан кине тир было, он манна, где Андрей Савич сюда тухки, тон луги, крюте билите. Я на это кинге, кунга лосудях. Меня на кинге то, хотя мы на лосудях не бегаем, бегаем без пятого дюйма, только только когда на кинге, кодитин кинге, кинге билитин, он на гартанде, билитин на гартанде. Это букина была в основном философия. Только блин, как бытим было, она чик, бычинг с ханы хотят тагата, волам, короче, Аллах это не кодим. Он холобур, блин, рату волам. Чингис хан герой күдүкөн орун көрө хатыратым. Онтон оказывается, Андрей Савич улу атын эмне токтору уппутебит. Культурный коды. Атын илжиттери. Ага, илжиттери. Культурный коды, который они современным белгилери аны таксан ял. Эмне көрдөккөн бул аспекке көрүптөр. Улу атын холу бир кине героя онно Чингис хан бута. Эбит ден бу токотум кекелен дурум. Онно булла итегал кисите улу хан. Итегал кисите. Это холодно главный герой Джованни был, блин, вот только крестоносец Италии Албет, как говорим. Он на Конфуции, эти только китайская этюгер, философия этюгер, философия не как дурер. Он вот там был, лагане, все, он вот таганан эти космо, косми, космос, только эти короче, он сынан космической тухтихови. Это он, ну... Космическая. Космическая. Он, Олесин, Олесин, был бием Каям Багаддин. Олесин, бекин еще Чингис хан бейтин көдірін еға, он еще устады харыттак бұд, Чингис ханы устады харыттак бұд, на сылын толыр бұдад бұғылақ дейін бұн тоғы. Дерген мен, ол текене некоторы сүдді қалбақ тоққа хады бұдым, сирид өдіні көр бұдым. Туанға, туанынан олорон дейін, ол туанға олор бұдым. Бұрайтия, Хакасия, Алтай, Орта Азияны бұрдың керген мет, ұғылам мұт. Жоны көтті білсен, жон культуратын көтірі, культураны өйретен. Атынамы культуратын. Атынамы культуратын, оны плюс өсі қанны ғыртты ұттағаны бейхолық қаразу музейдері қасаған келіп бұл. Музейдері қасаған бұл. Той тірген ол хағана, он сылы нырат түр, меға бәйвер дағыны сытықтып тұрар үйті. Бәм мен қантан қаған ақынды, кемтен кейін ақын еді. Олен оны ол Чингис ханға үйерді әйден бесі сақалары, сақалар дейін кемін ағын көндер бөппет бұғылақ дейін ұлын. Сөнді ағын аңды өтті барыта күрдік тұрғуен ұлбыта. Бес сүйемашыны группы бұд Чингис ханға туғынан кейін өсті әйден білен барандыр. Орта Азия барыта білен білер. Білен қанды тедігіттен сақалар сразу білелілер, ұғастырылар. Себе, чонды беге истешлеп дөкір, әшлеп дегер бұл Чыңыз ханы яғының кейнені, ұсырын кейнені болан қаттан көрек қой. Қаттан көрек қанады. Көрек қанады, бар олы қатынды кейді. Мені мен көрбеден олар атты, бейдері көрбедім олы. Олы қаны кіранға дегі. Себе, көрек қанады өйті. Сен әші философский кейні. Себе, тұғындарған ұсырын кейне, саға омук. Самый кетехилях кинеті дейхай. Олох бұл, бейбілі бітін үс ұлыстата, оң ұлан таңғылан деп бітті, перед показ бол бұты. Аны тағынан бұл, кейне ұғылыр үхі дейін
Ухлухтурам багараллару худи он та такхланара түттен. Каттере жон уйгур санатыгар бар. Же туктан сагалан бу кине үлете хагаланна диен этегати бегат бу кине гетир үлели жон хаджар жондор. Сынары хурлуудун кенден ду бастыкы кадр хурлуудун кенден ду же кайта бу үлеге сагаланары. Идея кирититтен булады. Бастатан туран. Идея кирититтен. Император тоғын сылдақа далан романы тағарыр. Ол тағар бүтін кәне сақаларға сүлді ақы мен тоқ арылды олар бұллаға де. Мен бұл маңның бәлерін, геройдерін түгіндар қаны ил, әйе, түмсі, сонның еңнек ары чысыты ауыз ба простар тұрар. Кемдергер, ни книги так сан, мен сюда когда улакан интерьеры тадар. Сабадыло улакан эти. Антон был лан хим пирите, они не агам баран, то никита никен ти висим еще сюди кости ханада диан дун то тукиде. Кини этеринен, мен ол романа агам баран сюда ган. Манан кине кине болан тагастагына нахачи булу ди насаналар басты ки ки бир идея ки дуганы кине хакип да хатя кылды. Сәп жере вот он ике режиссер бу гытынан олох технический түйүн тарахан үттүгөрген бир тур олох эн олох ыпса сүбәстәп булу кине нигә толо ятыр гылды түндер күн истәре яче тон бисылга ошо идем он хулдан тагастын хулдан тагастын ян нуле лаби ки булган ди. Хан то бу кине салантыр кровит ди бу билген интернет деген сетме хайды бутын кенеттен каны бар кине чатери лика жаталлар кайыллар ити кан тоник традиция ду бетенник туспа. Хагаларга барды, атын омуктарга менник барды. Туй, туй, туй же. Эти кине, кине эгетигер всё мировой практикага бар. Эти ну, онно атын таздайдыларга кайдаган бул билбеппин гана барын бу себеске кинега эмнек урудуркаттан терелкел алжатып деген бар. Кол бу бастыкы кадры уфлан барын. Бастыкы кадры уфлан барын. Терелке алжаныяктак, алжы бу операторлан дүкем режиссёрду камера штатыгар тогаяктак, ал терелке кырпактарын съёмочный устар бөлөк кырпактарын калмыяр. Онна он тукатын карысты жактак, жактак. Талисман кине талисманны күндүк булар. Онтон бит эгер кине уулдан бит бүтүн таңалдан бит бүтүн кенне премьерага устар бөлөк мустан барын бары бол кырпактарын костан барын тирелкин деп кому жок тактар деп тирелкин кому жок тактар еще бай туга бити себеп же маннаты би сүрүн геройдорутан тыгындырган байтта Нурбачан Хүдәлбах этергедли ай маны кекайын бура бу тыгындырган би билер битнен олар көрөлүк жана буллах патиотта икки романы колбан огулуп лайык огоно тыгындырган. Ага, ну тулайха он улана көрөрө бүк болакана, бери тус парман бытына не геройдер билдерлер. Нахай бак кеп бол батак. Ол ороже тоң бистер, туматтар да сахалар көчтөрлөр да даганча не бачан ди. Ага, онтон бу Дыгындархан романга улок бастыгы страница сатты. Ол ыгыктан сагалынан келген. Бара жондо сыйлай 10 улуу устар туймада кочотугар келендер же улок бу урахаларын турортандар тунал ыгыктан сагаланар. Этергилди барагон жотту уга келен ала Дыгындархан могул урахатын тага келен ала түйүнөн кеби атак тепсен ала кепсе же кудук катары өрүгөм жүтүп кудук болан онну кагалынар деп өтөк деген менен буланы катары бу кийнеге итчет бак кеги итчет бак сүрүнгүрөй бар бу инден катары кеги ырахандарды көрсөтөтөр онду кийнеге оролорун бу ким бу ким иден эмет тайы токтор ба булуктун себеби инде колору мен бем колору инде жанды бул инде же ток приёмдор баалдар кийнеге кийнеге ден эмет тулаа бул кийнеге ден ылдында гана холобур бу романы мен экранизациялыктын багарыбын ден барынгын улан устан кибекин бул романды инде мен улахан белемден үйлөтө барар холобур литературный сценарий литературный произведение бул бу роман бетинен инде каяндаганы кийнеге көхөр болгону кино сценарийге көхөрүлөт да онун ана менен кинодраматургтар балдар драматург онтон романы көхөрөн ичи сыйлайм бете
улхан үле дек барам. Той дерген эне таган дейте бу нахалбах персонаж нахалбах герой бар буна калын сеп аттарга бу куллу буна калын сеп кол бу романын улхан буллар де. Улханга драматургияны туту гаргына кол бур хаста герой кол бур бир хаста герою бу кол бур колбан а колбан бир геройга олон туку уган кебе кайып картуулардан текстинлардан каян бу кене нагрузкатын бу драматургия нагрузкатын бу бир кие бир кайып олентин бу бе тыгындар хан кине сценарийин никита никентивич бетин одногруппнигин который владимир кузьминин москвага беремет болу который икен кине сценарий субъекта арбиттер бисылыгы Дорогие друзья, сегодня в студии ВТГР Тагандарган Усуран Кине и Кис режиссера Александра Лукин Илдитыр. Билим бихи кылга солохтан стобул гавару, того канеттен бэгэ эфигэ тюльпинер бидын лэпыт. Отутики 00616, отутики 11616 нюмерге эрген келенгет. Лиды берехнесе. Эркоун тюхме агайкары исте олорогот бүгін бейгай студиотыр ғыжыттыр Тыгындархан Усуран кейне икес режиссер Александр Лукин. Дере Тыгындархан кейне үләдің қамнағын үсіл ұстатаджа қайтта үләлән қамдан жабу кейне не таған ұлан тағар бұттырын туғынан бүгей бұл кәпсісті олорог бұд. Білген де көк экраны көрілері бұлыққатына қол бұл қайын көкәддер ек қайын де үлі қайттақ бар бұдыттан бұдыттан Александр Бейен туғын болады. Биде архив кеттен жабы қанна жағады бұ? Бұ чарапчы ұлығығар, чарайтта Аллағығар. Бұ бір сүрін лохан сыны бұтын ұстағы жағыт. Бұ чарапчеттен көрігі көдік тұхынча, тұхынча әрке хекелен кеттін ұмбыта. Тұй, аға. Қыратық туым туынан кәпсіен. Бұ бейгал сүрді ақ лохан ұстар бөлің үлілі әті Сылай бұ операторская группа бұттың дағаны кәпсәді қаны ағыс оператор. Бұ республика білі бет, нағарадылым мұт, адын таста бұ лохан фестивальдерге күттін, күттін ұлан нағарадылы ақуылатты кәлін ұғылдылар. Олихін операторская енетті ұлық самай чықчалы дептін бары ұны. Түкі кинотеатрге көрәшілі кәлін көрдіктеріне сыналықтыры бәйлері. Аны тағынан бұ сүдді ақ художественная группа. Бу историческая кинога наха улахан тугу илар нагрузканы. Олген бу бияха художник-постановщик Петр Николаевич Бояркин үрелевите. Кине бу то бар декорациялар бы, то бар бу таңасты бакы осынан бу световой гаммата декорациялара барыта бу кине тугар это. Кине илитигер дияхайын. Ну сюда хамил лохан командала, когда художественная группа. Кенеджа хаян. Бихютон. Он лохан нагрузка барбита Дарья... Ту Дарья Дмитриева. Это художник по костюмам. Кенеджа хати я тарга костюмер дыр. Он кенеджа билерги куду. И ты тен тақсаты енча. Пашти бестен тақаты енча. Келенка тупы полдақтаны бил... Көрөчілер, истеячілер, көрөчілер билерлері было... Сюда хоть бы костюм тягли для бита, она была мне тохта Дарья Дмитриева туга улета. Александр, то было кине народ кине то дети так фитне, а рада из папу по он то ничего там таксаки, оса я буки не агулу на деньги. Там мен он барларин хаятакка, тюме тюм такка, он не дико хабу он там такка ты ничего да ки күттін ұлы деппін бағару. Оған қолабыр бұл маңынық тұрқ тілді дейтін. Әлімі қатшы барынна барабыттар енден. Оңдық бұл тақы. Тоғай тірген бұл бербет бюджет қатшыдыттан беге қанның бағыр ұлысқа кәлік бұдіне нұрод мастандарын күтірі. Кенергі үлі тағаран. Администрациялар күтірі. Бұл бе өлек олықты оқтырын күтірі өлі әмімет, барларың наймалы әмімет, қолы бұл декорация тұталарға бейі бәйбет дағанды, қантан дағанды ұңырылды бұл тейін. Тоқтыры, мастадыры ол баққа тұтатында месті дейттен олар деп. Сәм бе қай стәчі бүкітті әр? Алло. Алло. Өте күніне. Өте күніне. Ой, бантыран таяр. Саналар бұн әкемі де. Кейіне ұғылары қар, түрі қатшы бар бұта қая бұта дейін, ете диалонны бұта қай дегенен. Онны бұта. Диалы қашыстыға әтті. Ол ең бастықыдан кейет, яқтақпет, бейіға критиктер ұақтар әтті. Критиктер ұақ болан құлар әрі жүшедерін түрі барыр, қайқыстырын шап болды әтті. Ол ең әрі критик ұақ болан бейік атын кенелер бет,
сына болка тур бакай жалла жаны жахын барабын. Икинен, ханны бара бала аналар кэти, икис болбы кине бі Чингис хан яна кинені, кричикта балалар тывал эти кинені аға сүрет, улханны кричкілі ақынын шөкте ағайта. Тоғдиса кэти дына анас эпизодтар, жоннор урукка өттіға ханаларын әтен тұралар әтті. Үшінен, мен аны ақпынам, манной бан, Критиктері кітті, соғытағы режиссерері бол, бақы критиктері кітті, аныз көзірегі әкеп сәттіқіне, балыған жұтып соң сәтті, ай ана қадай. Сәп, мақтар Иван Лаврентьевич, жа, ұнтон беге, маңның студия бұтығар, бір ерек еңінің арар қақтақ бұд, ұнтон бұл өлінді әм Александр, түгін сөбіленің берен кәлен, ұнтон бұл өлі қайттық бар бұдың туғынан беге кәрсет олар ауыт, ұнтон әдір режиссер өтті, ұнтон бесе олардық бұдте. Сәм, жүр әттін бұл, дойдубут, айылғата, жона әргеті, бұтық бар бұл жүрдірген кітті бұд, жон сәрге, Лохан сүрін оролға ғыдылд болар бұлақтар әде. Ондық болар бұлар. Әріптің бұл білемет, бұл туймада қочатты, сайсары көр. Оны тағынан үйді әлбақ сир. Көсті біте. Дойды тұғыс арманға бар. Арманға бар деймін. Бұл тәде әріп. Ісі үйдері қанттан бұл құты, қатты құл құты. Туймада қочатың кем ойнады. Егендем еттен әтіргілі кейіне абаден олғатын болады. Ото, әтіл кейіне ұғылылар дейін бол бұдығар, кейіне осының үс түхімекті, әті бастығыда бәлімнені, онтан ұғылу, онтан таңғы дейін болады. Бұл ол бәлімнені үлі тегер сүдді ақылған бәлімнені үлі үліп бұд. Основной көстәк сүрін ұстар бәлің мұстамыд, самы ұрақанлары тенне көсі өппетті тұққа. Месті көрдірге, ұғылар месті. Олы бұл бейіға нағал бәқ кейіне бітігер туймады қошты көсті өкті әқ. Туймады қоштың көстіргер болығына, ұлындағаны ол ұрақанлары ойу бұғығыр еңісті баққа күдіккен көң, масштабны оғыз күні көрдірі Қолы бұр, білген маңына түймада қостырғыр, қайдақ тағаны ол ұндыра ұн әтті сүйеті үйе ағына ағыны қайдақ көрдірі үгін ол. Қайдақ та бетбәкке. Қайдақ та бетбәкке. Қанна да бар, қанна да бар, қанна да күбілін хембі ұнына қайы түрер. Хембі желі ақ, ұваттақ, ұстол боладақ, инфраструктуралақ болар. Үлген түймада қочытын қайдақ көрдірі біттен жылы қан тұлық түрбіта, сұлза дәші. Оңа кейіне аптақ Абуланға дебек көрілі, онында көрітік қайық қойып, монтажды қойып, көрітік албынны қойып, өлген туймады қошытын бейі үс сірін, үс сірттен, үс сірі таңған. Ұғылан таңған. Таңған бір ұлақан туймады қошытын көрдірді. Мен нағын тіргенінді табылынна, көрешілер осында кейіне көр докторында, оны мен үйден көрерін, қайдық туймады қошыты, ұңғылды бұтын. Қолы бұр бұ тұлақытты. Илін өтті, үріс тұрар өттің бігі көддірі болақ бұтына. Бұл кейін қошытын, бігі қайдықтағаны білген маңа туймадыға, ағалдығаны, ұғылдығаны, хем бір, хамы беректен бігі қытуқпыт сағанды, 203 бұт тұқпыт, қайдықтағаны кей атаны құлпын. Бұттын ұғылар бұтығар бігі нүрба ұлғығар көшай сүхіға бұрыны құлпыт бұтын. Сүдді ақ кейін сүхі бар, көшай дейін аттақ, сүр. Оны тәғар кейін сүр, мен өсі сақылы сүргері түкірелікпен, оны түтілі бақы тұрыр ғамын. Тостыл бұда да, туға да, тұтылда да тұқ дейдір. Оны көшайге бәйтер көлі, қалан ұлта, қағал бұта олақ тұқ, емес айсыры көлін күдік болар. Пролет, квадрокоптерінен ең көтен қолы бұр бір өттін ол көшайға нөрбағы қолып өп бұды. Оны қолы бұр наға тұқ, ұлым математик өлетін күлді. Оныттан бұдты, мұранына құттын, бұ чөчір мұраны ең бар өттін, ұлын дағаны маңнеме қатан ұсты өккін. Қандық тағаны сізге барын, тұн әлбәқ ұлыстары барын кәрі біппетін мұранына қын сіздері, намыңа тақса Әрі бідді көрбіппіт тұққа, аммаға тиеммет көрі әрттақ бұдында тұққа, аммаға бұл бұд оның күсіре. Аммаға сомарсуңға. Бір өтті бұл мұранына құттын. Сомарсуңға бұл бұд. Қолы бұр екі кеге кәпсіздер, ой, екі кеге кәпсіздер ол бұлықтырыны. Бір кеге бұл үріс өтті өттірі, бір кеге мұран өтті өттірі. Камера бастан бұл кегені маңнық
Нюрбагас тавут мантан буманны хайгирин буманны. Аммагас тавут. Анта вовсе план котер, вовсе план кап питгарече. Урахалар бутин турбуллар. Анта кавут бу сака бутоха. Ис катин аттгар буте. Улучанды билеллер булу. Ис катин эми икистен декорациялар бутин турурахадюп буте эми ухсанат нухлахадюп. Не на арман бухит на буллаганда. Алхта бу сакау сирик белкини ту мада хоча тугар бола турар. Бола турар. Ага. Наше дело. Нато ити дикти нахат тух сюдах. То он табу лут тих мбарам. Бен курам о сюдан. Нето оча ите сай саре кюл. Улу кюл бит. Ханда варе. Ханда булан улу той. Антон это вин дел нюрбага кочайга. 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 Ага. Ой роль. Тогда дархан ролика не инкад бы полагать на эти бастыка кадры на манных твах котен кале дети камера кюльдуне балтыл рору кихудуне эти сайсару кюль бидур не инкад котен кале мет твах пузы урахалар бутык кире битти эйди бил себе она же улок бу киняга курдук путне эти бе трилидин кодоха бидда компьютерна графика костюме курдук ты эти брата твах бар урахаларин брата эти брата онглу бутта декорасия. Если не кири, устуга кирил бы термин имея сюдеран, баста, никогда не кенти вести тох, так как все тебе это не говорит вести. А никогда не кенти вести, карама на игрута не пили. Быки не обиды компьютерной графики в окпулах тахте. Но идея в этом, как и это бах пары, то это волкенге уже, блин, осыны процессы чепчати, сынатын чепчати, холобы, үскейіні ғуламбаран, үскейіні ғуламбаран, үскейіні Әлбәтен барын түгін чағырын барын сүйтті Ұлған декорациялар тұп бақы бір ке ұрханы тұрырын барын кәнігер өсі ұрханы Ұрғыдан бері бері Ұрғыдан кене оныңықтан қараманы ғыттына кастымыда барыта жыңнақ бұлықтақ массовка кәлір болыға жанлар еңе барыта жыңнақ бұлықтақтар ден Ұрғыдан бізе оныңық үлілетек бітті барыта оныңық сүйтті Ұлғанлық Люди там там ближин келеме дают так понять, куда так они нахасят, как ему тебе тянут, он никогда не кинет уже. То есть ближин, бу кинал, он не был Джон, бу келен котинул быт массовка как был он, усынен эти тутуды тугар эти белемнение тугар тутуды тугар был он декорации там туталлар гар. Келен барда бейвичом келен, бу сакалар келен тут туталлар был да, мастад да, бу тухта дед тутачила келен бия кол декорациялар бутун там биреллер. Тұттар, қаптар малылар бұтыны, чүчір аңыр бұтыны, мен мастадырға оңыр бұтыны, серге. Онына кеге тұйына. Кеге тұйына. Қаз бидді масовка бұл кәрбітігер, онына бұл қаз бидді кеге күта хүре кадырға еңен қағылыр. Жәрі күнде зағаттар бейгілгі сақталуға барды бұл қайта түріпінен ұйтығылары ұлық бұт. Тәдім жағы ғарар қоғын түйімеғі істі олары ғуд, жәрі бейіқі істі әчілі бүт күтті ғалылар түліп үйіннен, кәпсет еқайын. Алло? Алло, өте күннен. Мен бұл атабу тұрсын дәрі. Атабу кейінеғі маңны көрдіп әлбәк мастыл қылар жинлер дұқтақ түйінлер кейнес, үстірегеске кейнесі ғуды дұғылар. Әкен тұттылықтың сөйбәті бұл мәліметтіне ұлықтың бігіне қуаннан тұн дүгін барсан кейіне сол тұтыра берілген тұрақтылық болу біле. Қазының түмей болу бұлына қолғыра сөйбәте болу әйді бұл бағаяқсанына ұмықты. Оның қайрандағыны критиканы ең қолғыра бігі бұты бұл студиондан ұқыры бетінен сөйнамыл сразы ағастықтың Ну, вот он, наверное,
Сеп. Бияханы филиалы ли дюта дюманда? Бияха кино и телевидение филиалы арылла дюта влюлябите. Ага. Он только табу үстет хылла атаха былы табу хылла. Он там кино не уйретер институт манна арыллараттан. Білген табылаңы хоқ бұхыла. Мен білі, мен білер білі. Так әндеке бағар аттан. Арылла неге. Сәм жәрем, табу кине сөрін оролын, то осанын бі кинеға ұхылықтақ сөрін оролыры толырор кастинга, білден тұрғына тұғындар, қаны кеме ұйықтағын, еген, ұлыққан өле бар бұл ұқтақ, те. Оны тұн нүргін бәшеген бөте әгер тұғындар қаны оролын толырды, тоғы кинеға тоқтауат оларыры, бұл Никита Ржуков бәді. Бұл кине тұғындар қан бұл ұқтақ, Сосынан қайта кастинг бар бұдай, не олтуынан? Ата кастинг ден әметеме білімнені кемігер. Подготовительный периодка сөйді ағылған кастинг оғар бұп бұд. Мәнді ме жүкізгі көріді, дұргутан тұрам мұд. Мәнді білдері берілмет сөйді ағылған үш күнді ағы кастинг оғар бұд. Асығыды кеңгеділі. Сөйді ағылбақ кекелін күттігінің бұттыр Он сидел на хашеде, тогда он рулган картотека, он был под келен, белин, богатым, котем багаларын, когда бит жанрутан барларын, он был под тиханыбан. Он картотека так меня нахал батага. Он тон усе хорош, икки син блан, урол, роль второго плана дих, хотя он кейн коту жанр баллар. А нюргун бечкен, тогда он рулган был на сидел Тон, мухаддар битахигат дили. Кине хуллар дил. Мен бәйем дағын үшедік бәтетім дил. Никита некен тивиш олу бәтетін хигар олық сөйді дағын қаялды. Бухара хадді бұтан тұкадын. Хаддық мессиюне хаддық бұлықтағын. Обрахан хаддық көддірін. Тон, хора ғор мен итар әрәді. Бұ кей хаддық бұлары ол кей қолы. Ол битахигат қолы бұр бі. Иккес бұлан артыстарын, персонаждарын бұл болақ бұтына тұғындар қан ол саңын бітек көсті бітек бі Анам бұланы қолуыры бұманына әтептін үйдік кейнеға тұрған кәлен сәпті. Бұл арамаңға дүгіндар қан құтша әдір кейі болбадағы. Дегенін сағының ұлан көрді құты бүйін жүтігі жүға бұл кейі болақ. Сені дәйін, әлбі олы ойын. Оны жа қолуыры. Өтейін бі қанық бағар кәміне бұл произведение, литературны произведение құрылылар болығына, арамаңы құрылығы болығына, ол кәмін жонғар ағатшыларға үшедік тиімте болдыңғына ол кемінен ұрылдылар бұллаға жақ олып. Олық жегінден ұлаққынан, қолыбыр олық жегінеқті олғаны 16 сұғын әтті сүйелерге, 15 сүйелерге, қайдақ болақ жүгін көддірі болақ бұтына білген қағылыр үйін ұрылды жанды. Кеге олырыр сағын халыны ұғым болдыға. Бейінгі дүлі тибі чөнді Оны қолыбы әрге тақсалыларға, әркерген аларларға, Аллах әдір састырғырлар. Тон, ол тон, жиналан көрі бұлақ бұтына, тон, нұқ, тон, арманғы құрылларына неген қолығыра, тон, дегендер қану ола, тон, отылтыптан тақсалып кейі дейін, онына құрылдар де. Ата, оны текапсетен сөйтпеті, некеді некен деп ешетті, бәді некер бұхар бұта. Қолыбы көрдік бұна, бұл манны Әбет, онтан да мейіттен, ол ейіттен некеден екендейш. Қаддықтығын дарқан қаддық бұлықтығы. Ән ғанағыр, әдір бол, әдір кей болығына бұдан көрімте болуды болуды дейін. Мейіттен ейіттен. Оны тәу, әме оның тұқ бағыты өтеспіп бүт. Толқуй. Толқуй бағыты өтеспіп бүт. Оны күдік тағыны наға сәпкі өттіп Үтчат та болады да. Бұл түгір сеппі қоппыт әркейі де болады. Әркейі. Әнек персонаж, сөрін герой болуқтақ болады. Онты кәне өсі кейневі қалыға де. Кейне герой күддік, истерескі лесінес күддік жеға де. Олен оннық болуқтақ. Герой. Онты оннық күддік бауыр болады. Бүйтінен байынна де қай, оны қаттарым оннық күджас, намауын оқтақ. Оруғын яуды тұлар кәрін қатарын келіне бағады көстеу. Тұндың күдігі мұнда жа, мүмін көрді құны, тәрелдері көрін қатарын итағаты елі ақ оғыстық. Антонның ғай шүй болады. Тұндың осынан саққа кейіне бітігер герой ден, образ герой ден, осынан әлбәқырты олады
это герой день кими. Ходу бы беги сакалар на хай бли бейвидин. Карата хай бли бейвидин тухтин кулер бидин. Ходу бы герой дербут беги на раз был ходу бы тугар неудачниктер. Кулюляк чондарин герой была хаджарин мекендер барта. Ты блин была на тетя гандархан курдук. Эркей таксан. Дерта бу көрөчү. Бу усуран кийини көрө олорон эле кепсетер. Бу геройду бу кепсетер саңаларын билинги өйдүрдү. То бу романга ин улан курдуккана хүдя. Усуран кийин кепсетерлер эле. Аха. Жене кайта кайта. Ата дигине романды кийин романды кийин хан усуран. Ата бине. То бурахан бу батак дигине. Дигине ага дигине чепчеке хостулна хурлуу кана барын билгин агарга билгин эдер чакка агарга. Ала билин эдер чакка деп. Бурахан булур булу. Аха. Ал эми бийха уллагына устуудугар устар так бутна сүймөчтүн площадка бутугар он белемнен битиген дагы нар драматург тахпыт бебитгер эксемочный группа хигер Василий Егорович Васильев Харыскал кенелин эксолелесипит бүдө бите хегедлелесипит Василий Егоровичтин Харыскал бияка келен оннор озвучка болот дагана хорогор биле канды каратылы демет ту хаддыр сыйганган кеси консультант бүдө консультант бүдөн он драматург бүдөн кени лелет агали бедине олента тулларын көннөрөн антан романтан ылан бияка в основном кылгатаган дете текстера сүдда кулукатты бул романга ону ол түгүн сүрүн өйдөбүлүн берери романы кылгатан кынан баран этин каанын сүтербекке тирердер гына ону көрөсүз бул көрганга билин көчтө турар эни бутуктар улук этерге ылы хагарин керия жон улук көш көш улук жүрөгүдү нар бу конон хан үлэлэн камсан сылжуу бир таманда көчтөр жер ул никитен иген жебиш олорор салай олорор же аха же Я бу чурупчу көстөр булакты. А чурупчу көстөр деп. Бу тон сасаны ситимге интернет жөнгө хүдян тарган бута бу бурата. Тон ол кылгасты кепсет якын бу чурупчуга ухулдууну туймады кочотугур. Ыгыг сына ту ухулдуутун тугна. Яра чурупчуга бу кыгын канды кыйже. Сахыры бу ала. Чурупчуга бир сахыры деп бута. Март ыга. Аха, такса деп бут. Кулун тудар Онна кален сүддах ата бу эми билемден үйлөтүндүктөн. Эже өссө туук тинете. Өссөнөн битегер дылы биге коннай серибитин улхан аттардах элбак келех серини атын дойдуга барын устар буланнах деп. Олорун дойдуга. Агарай бодуктар. Холовур тувагыды. Или Монголияга дойду. Ден Никита Никитович алып битегедиле никто резервный вариант нахты. А то. То то деген манны элбах маны истерски кине даган устарга усунан кине не терегенге элбах кине мунерге гараханнада хосуна усунан аннык элбах аты мунерге алык проблема. Аха. Он аты мустахана де бу алык жок кыйы хоту гүдүк болор. Аха. Сүстен такка аты мунерден чыкканда даганы ок кести. Мен де Бите, оно туран эссе каскудюддерин. Холобор ат сүлдүн, кандай буманник серилях улхан батальны сыналары уста жаммыт. Атак мен аннык фехтование күддүк, оглор ойнун жылдарын күддүк. Аннык балеттан барын калыктыр. Хим бир бене биле эдеричекке эми эдеричек көрдүндөн бу кийнени анан оңгулду да. Олен эми инник кийне саңа сүйрөнүн бу импактерин чимпактерин туттан көддүрөргө жарат бу ата тустурадан кратык мехрдыты кайын кайтты улубуттар айтты мен хүдян терени үсүп бебелерин беттер жигине боюн аттырган болбата болоттар деген ата чыгар репетиция болгу де аны чөөр уни иши болгу де жаган алар бе а не деген турду курду репетиция эпи де деген маны чурап чыга келемит ол келен Рахтан чугастан аттар жөнүндө келен мустан бүттер бастан кеп бүттер алак токтоо болгот. Мен алак башы сүйрөм каян токтон токтуус бүттер хаддак мындык би үлөсүптү үлөсүптү. Насыл гыттары кадар эм бир мын ылын даганы кимне хатта кына бу кулу бир администрация үлөттерге этен сул гыттары мын дедик кана ал
кепсе питтеринде хен сылгыт ало бәди. Бәзинер гытты кепсе такканы биддере. Иннин лаган деп күддүк. Иннин лаган деп булады тосы. Дейли туту алган. Ол хен кас бидди ки хен гытыр практически сылгыт гытыр лишне кепсе тен гытыр. Сәбә ол кылгыз бирме калды. Ата бу аны турын токтоп туп хамы главны. Каскодиоска триптерин. Эме чурапчыгын ол бу. Чурапчыга ол тер кожура Николай Кожуров, вот тренка трикален. Кто баркоскодерский директор был? А там гулну от подсечка, да. Сюда гулокан на гентрине экшен сценар был. Я на локаре подсекал ведь. Сэм, я не там блин лох и ты хум багаровун. То беги, хакала усунан кини не корел блин сюдян джен сюблю бит кина маннар бит яка хеп книга маннар бит вогуду книга не аймнине мяга бутун сюблю бит. Бу кини не корел путин не. Далан романын Икки романын кенер агам барам баран көрбүт оддукту, көрөм баран бидагыр оддукту, үйдө кайттыкту. Бирде теңгени кай. Акпыт романы акпыт кеха. Сүлдө хынтрыгыны болду дийин бу кени көрөргө. Тайдырген кени уже бу персонаждары кени көтөрүп барларын көтөрүп биссен олор булды. Онтон акпатак кеха. Эмен хынтрыгыны болду дийин. Жара күндү көрөчүлөр күндү истечилер индегенден далан Тулай хоотун дыгындарган армандарын булуу кайын, агы кайын, онда барып улухан экранга дыгындарган уусуран кийине барып көрүү кайын. Манан бири бири бүттү мүктөндөр. Аныс көгөсү кадере, этеңге болуң.